presentashon di e karteranan, den e forma ku a atendé tambe ku e proseso di formashon, nos no a sinti e seriedat i e komprendimentu i e konvivensia ku e dolornan aki den nos komunidat. Temanan asina esensial manera e kòrtamentu di salario di empleadonan ku a tuma lugá, temanan ariba supsidio di salaris, ainda nos ta mira ku gobièrnu hulandes a disidí ku no ta kontinuá ku supsidio di salario despues di òktober i na Hulanda e mundu empresarial ta teme un di dos dip den ekonomia ora ku sera e kranchi di e supsidionan. Kiko ta Aruba su espektativanan ku na momento ku no tin supsidio di salario mas, na momento ku no tin fase mas, kon nos ta bai atendé ku e retonan ei? Tur e temanan aki ku mester respondé na e problemanan sosial, ekonómiko ku tin den nos pais, e pobresa, e pèrdida di poder di kompra, e inkietut, e demotivashon ku tin den nos komunidat, nos no ta mira ku e repartishon di kartera aki a reflehá e seriedat ei. Kon el a wòrdu repartí entre e dos partidonan, naturalmente ta keda na e dos partidonan. Si komo Aruba nos mester ta preokupá si tin un desbalansa grandi entre e forma kon a repartí e karteranan ku partidonan a wòrdu obligá òf un partido a wòrdu obligá pa tuma bisa hopi ménos ku nan a deseá. E por parse ku esun ku a gana e negosiashon na e momento aki a gana awe, pero mayan e mesun inkietut aki, e mesun dolor aki por bai krea instabilidat den gobernashon di Aruba i ta e ultimo lokual Aruba tin mester na e momentonan aki. Nos mester klaridat, nos mester stabilidat i nos no ta sinti for di e repartishon di kartera aki ku tin un vishon i tampoko tin e stabilidat nesesario pa Aruba por superá e retonan grandi. Esaki ta un gobièrnu ku kontinuamente ta pidi di pueblo pa entregá, pero ora ta yega serka nan mes bo ta mira ku no tin ningun entrego. Ta amplia e kantidat di ministerio di shete pa ocho ku ta kosta segun nan kalkulashon e tempu ei sinkuenta mion èkstra, miéntras entre otro maestronan di skol na e momentonan aki ta pagando diesinku pa 20% di entrego ariba nan salario i no tin final pa e dia ku e entrego aki ta terminá. Ke men gobièrnu ku ta inisiá ku un desbalanse grandi, ku un falta di stabilidat, ku un falta di vishon, pero tambe ku un falta di outoridat moral pa kombensé pueblo ku lokual e gobièrnu a yega na dje ku e formashon aki ta unu basá ariba seriedat i unu ku ta komprondé e inkietut ku ta biba den nos komunidat, e nesesidatnan ku tin den nos komunidat, e desempleo grandi ku tin den nos pais, e pobresa grandi ku tin den nos pais, e inkietut den mundu di enseñansa, den mundu di turismo, den mundu di ekonomia, den mundu di seguridat, den mundu sosial, den kada skina di Aruba tin un inkietut grandi, preokupashon grandi i e repartishon di kartera aki i henter e proseso di formashon aki no a reflehá e seriedat ku kual e temanan asina importante aki mester wòrdu atendí kuné.